speransa di kada un di nos. Dos, kuater, sinku. Mas di Hesus ami ke sa, mas di su grasia i poder, mas di su salbashon nos gosa, mas di su amor dushi gusta. Nos tur cantando. Mas di Jesus ami kier sa, mas di su gracia y poder, mas di su salbacion goza, mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke stim'é, mas mi ke stim'é, mas mi ke honr'é. Mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke mi Jesus sigui, mas di su lei mi kier kumpli, mas mi ke sa su boluntat, mas di su spiritu haña. Mas mi ke stim'Ele, mas mi ke honr'Ele, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas di Jesus, mas orashon, mas serka dje den komunion, mas su palabra meditá, mas su promesa alkansá. Laga mi tende bu kanta. Ma, oh si, mas mi ke honr'é. Mas di su salbashon gosá, mas di su amor dushi gustá. Asina mes. Mas di Jesus lo mi mira, mas semehante n'e mi ta, mas di su gloria mi gosa, Mas su gran nomber alaba. Mas mi ke stim'é, mas mi ke stim'Ele. Mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Amen. Esei ta nos Hesus. Nos ultimo kantika, tres, kuater, sero, 340. Hesus ta e Salbador. Plama e notisia rònt ku Hesus ta e Salbador. Tres, kuater, sero. Nos tur nos a den di un zona bon, Hesus t'e Salbador, plama e notisia rond, Hesus t'e Salbador, i be nobo tur kaminda i be. Alrededor nos Señor ta bisa bin, Hesus t'e Salbador. I be riba olanan, Hesus t'e Salbador. Siña tur e grandinan, Hesus t'e Salbador. Laga tur e islanan resoná ku tur fervor, kanta di nos Salbador, Hesus t'e Salbador. Na fronteranan kant'é pa su bida i morto mes. I tambe den skuridat unda ta reina dolor, kòrda den atversidat, Hesus t'e Salbador. Laga bientunan bisa. Laga tur nashon gosa. Abundante redenshon, laga nos duna honor, nos viktoria den pashon, Hesus t'e Salbador. Mi rumannan, Hesus ta e Salbador. Bo ta bisa, Na momentunan aki mi ke invita kada un lanta para, nos ta ban kanta nos kantiga di salu. Skohe bida awe i proklamá ku bida ta den dje. Nos tur huntu. Bida i morto nos dilanti ta batayando pa nos kurason. Bon i malu kua lo bo skohe? Lo mi kompartí mi desishon. Bida mas kohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Shelu i tera nan ta destiguá. Shelu i tera nan ta desti. Nos a Pasion ta mustra ken no ken lo gana den e kurason lo gana den nos ku e viktoria ta bo desishon ta bo desishon bida mas kohe. Di e charla. Mas di Hesus ami ke sa, mas di su grasia i poder, mas di su salbashon nos gosa, mas di su amor dushi gusta. Nos tur kantando. Mas di Hesus ami kier sa, mas di su gracia i poder, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke stim'é, mas mi ke stim'Ele, mas mi ke honr'Ele. Mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke mi Hesus sigui, mas di su lei mi kier kumpli, mas mi ke sa su boluntat, mas di su spiritu haña. Mas mi ke stim'Ele, mas mi ke honr'Ele, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas di Hesus, mas orashon, mas serka dje den komunion, mas su palabra meditá, mas su promesa alkansá. Laga mi tende bu kanta. Ma, oh, si mas mi ke honr'é, mas di su salbashon gosá, mas di su amor dushi gustá. Asina mes. Mas di Hesus lo mi mira, mas semehante n'e mi ta, mas di su gloria mi gosa. Mas su gran nomber alaba. Mas mi ke stim'é, mas mi ke stim'Ele. Mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Amen. Esei ta nos Hesus. Nos ultimo kantika, tres, kuater, sero, 340. Hesus ta e Salbador. Plama e notisia rònt ku Hesus ta e Salbador. Tres, kuater, sero. Nos tur nos a den di un zona bon, Hesus t'e Salbador, plama e noticia rond, Hesus t'e Salbador, i be nobo tur caminda i be alrededor, nos Señor ta bisa bin, Hesus t'e Salbador. I be riba olanan, Hesus t'e Salbador. Siña tur e grandinan, Hesus t'e Salbador. Laga tur e islanan resoná ku tur fervor, Kanta di nos Salbador, Hesus t'e Salbador. Na fronteranan kant'é. Pa su bida i morto mes. I tambe den skuridat unda ta reina dolor, kòrda den atversidat, Hesus t'e Salbador. Laga bientunan bisa. Laga tur nashon gosa. Abundante redenshon, laga nos duna honor, nos viktoria den pashon, Hesus t'e Salbador. Mi rumannan, Hesus ta e Salbador. Bo ta bisa? Na momentunan aki mi ke invita kada un lanta para, nos ta ban kanta nos kantiga di salu. Skohe bida awe i proklamá ku bida ta den dje. Nos tur huntu. Bida i morto nos dilanti ta batayando pa nos kurason. Bon i malu kua lo bo skohe? Lo mi kompartí mi desishon. Bida mas kohe. Sanador, Yu di Dios, Creador eterno, skohe bida awe. Proclama cu bida ta den dje. Shelu i tera nan ta destigua. Shelu i tera nan ta desti. Nos a pasion ta mustra ken no ken lo gana den e kurason lo gana den nos ku e viktoria ta bo desishon ta bo desishon bida mas kohe sanador yu di Dios kreador eterno skohe bida awe Proklama ku bida ta den dje awa bibi strea marduga awa bibi stre Forsa pa e kurason kibra pa e. pa supli tur nesesidat, supli tur ne. Mundu mester konosé su amor, mundu mester konosé su amor, bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje, proklama, proklama ku bida ta den dje. Un bon nochi, un bon bini na kada un presente awe nochi. Dios bendiciona cada un di boso cu a haci e esfuerzo cu por ta akinan awe nochi. Y un bon bini special na nos invitado tambe pa awe nochi. Na es momento aki nos ke pidi nos prome anciano cu por pasa dilanti. Rumannan y amigonan presente, bon nochi. Laga nos tuma un asiento, mi rumannan. Laga nos tuma un asiento. Awe nochi nos ta sumamente contento di ta akinan den e cas di Dios, mei mei di siman. Awe nochi lo ta un tiki distinto fo'i di normal. Nos lo bai tin un reflexion cortico, un parti spiritual, y despues e continuacion di e programa lo sigui. Den es momento aki mi ke pa nos centralisa nos bista riba un versiculo di Bijbel cu ta wordo haya den Genesis capitulo diescinco versiculo diesseis, bintiseis, Exodo diescinco versiculo bintiseis. Skucha na loke Beibel ta bisa. E ta bisa, I el a bisa, Si bo a skucha atentamente na mi bos, na e bos di Señor bo Dios, i hasi loke ta korekto den su bista, i duna oido na su mandamentunan i warda tur su statutonan, ningun di e malesanan ku ku mi a pone riba e egipsionan lo mi no pone riba bo, pasobra ami, Señor, ta kiko? Ta bo sanador. Amen. Ami, Señor Dios, ta bo sanador. No ta kualke hende a papia e kos ei, mi rumannan. No ta un profeta, no ta un sirbidor di Dios. Ta Dios mes a papia e palabranan aki. Pues anto, awenochi nos ke pa nos konsentrá ku ora nos ta bibando, Bibando ku Señor den nos bida, pidiendo protekshon, kuido den tur sentido di palabra, den tur bo transakshonnan, den tur lokual ku bo ta envolví den dje durante e siman, durante e aña, durante e lunanan largu, semper kòrda e palabranan aki, Señor bo Dios ta esun ku lo kuida bo for di tur malesa, for di tur kos ku ta tormentá bo, Tur e kosnan ku kiko ta aflihí bo, tur e kosnan ku ta deskontrolá bo, desorientá bo, e ta esun ku lo kontrolá esaki. Anto el a bisa e e su pueblo, e israelitanan. Anto e kos aki tambe ta pa nos. Nos ta israelitanan spiritual. Amen. Yunan di Dios. Hòmbernan i muher ku ta skucha na e Palabra di Dios, ku ta skucha e bos di Dios, ku ta atento na e bos di Dios i nan ta hasi oido na dje, nan ta obedesé, pasobra ta Señor mes a papia, no ta e profeta, ta E mes a papia na nos, ta nifiká ora E papia ta kos konkreto, mi ruman, konkreto i sigur, sin duda. Sin meskla ku interes personal den dje, ta Dios mes a papia na Su yunan. Anto si nos duna oido na Su Palabra, mi ruman, malesanan por bini, kosnan por bini, pero nos sabi ku Señor ta den kontrol. Pues anto laga e palabranan aki. forma un parti íntegro di nos bida pa nos sabi ku apesar, apesar di kosnan ta bini ku nos no deseá, kosnan ku nos no a premirá, kosnan ku na ku a yega na nos pòt'i kas ku nos no ni a pensa ni a soño di dje, laga e kos aki den man di Señor. I awanochi, pa nos kontinuá nos ta yama un di nos ansianonan, nos ruman Richinel Felicia. E lo bai guia nos den un palabra di orashon. Awor skucha, ora Yu di Dios ta hasi orashon pa e kongregashon den su totalidat, laga bo mente, bo konsentrashon ta figa den shelu. Bo ta kompañ'é den e orashon ei. Bo ta huntu kuné, bo ta kana huntu kuné, i Señor ta duna oido na e palabranan di e hòmber aki ku ta hasi orashon. I Dios ta duna kontesta na e orashon na bienestar di e totalidat aki. Esei ta Dios. Laga nos skuch'é. Laga nos bai den orashon. Laga nos rudia te kaminda nos por, esnan no por, nos por baha nos kabesera nos wowo. Nos amoroso Dios, Tata Celestial ku ta biba di alturanan di cielo, santifiká i alabá ta Señor su nomber santu awor i pa semper. Awe nochi, Señor, nos ta gradesí Bo pa Bo Santu Espíritu, o Señor, ku ta guia nos den santuario di cielo, kaminda nos por yega den Bo presencia, Señor, i esaki danki pa Cristo Hesus, ku ta e kaminda, bèrdat i bida, ku a bisa nos pidi den Su nomber i nos lo haña. P'esei ku e konfiansa aki nos ta bin serka Bo, Señor, pa gradisí Bo pa tur lokual Bo hasi pa nos, Señor, i danki ku Bo a prepará un hòmber awenochi, Señor, pa atraves di dje, Señor, Bo duna nos tur lokual nos tin mester, Señor, pa nos por wòrdu bon alimentá, bon ekipá, di tal manera, Señor, ku nos por disfrutá di bon salud riba kara di tera. Bendishoná e orador djawe nochi, Señor, i esun ku ta kompañ'é tambe, Señor. Permití ku Bo bendishon por deskansá riba dje. Ku Bo Santu Spiritu por gui'é segun e ta kompartí ku nos e informashonnan i meditashon. Asina nos por sali rikamente bendishoná, fortalesé i bon informá pa konta otronan lokual nos a risibí awe nochi. Ta aki kongregashon ku ta riba rudia, esnan ku no por a banda rudia tambe, esnan ku ta na kaminda pa yega laga ku nan por yega, Señor, i pèrmití, o Dios, ku Bo presensia por move aki den segun nos ta bai kompartiendo Bo Palabra, Señor. Bendishoná nos. Ta ku nos pa rèst di nochi aki i tene nos serka Bo, Señor. Sigui kuida pa nos. Laga tur lokual nos skucha, Señor, nos hasi manera Bo Palabra ta bisa, pa asina nos por tin un bon salud riba kara di tera miéntras nos ta spera riba Bo pronto binida. Lanta nos ku e poder di Bo Santu Espíritu for di riba rudia, Señor, i keda ku nos por pa semper. Nos ta pidi gradisí Bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Bon nochi rumannan. Awe nochi nos kier a introduci Dòkter Schoop y su señora esposa hunto cu nos. Danki Dòkter pa acepta nos invitacion. Y e mic ta di Dòkter. Masha masha danki pa e introduccion aki. Awor e título di e charla ku mi a tira akinan, ku mi a tene akinan tabata ta Prevení ta mion ku spula. Right? Awel awenochi nos ta bai papia riba un título ku ta Kon pa kuida nos salú pa biba mas largu. Ken ke biba mas largu? Awor por ta tene no ke biba largu. Ami por ehèmpel si mi sa sigur sigur 100% Ku si mi muri awor ke mi ta bai shelu, mi no tin problema pa muri. Right? Mi ta wòrdu pa biba largu e ora ei. Pero mi ta kere tarea ku nos kada un tin, tin su definishon di tempu. Ke men di, mi a gusta ku e invitashon, e flyer ku mi a mira pa invitá e e rumannan bin akinan awe, a wòrdu basá riba un riba un palabra. Right? Anto e palabra tabata ta, laat mi busk'é un ratu. E palabra tabata Proverbionan 18, versíkulo 15. I e ta bisa, Kurason di e hende prudente ta atkirí konosementu, i orea di e hende sabí ta buska konosementu. Right? Ki men bo su presensia riba invitashon dje palabra aki, bo a kumpli kuné. I a mustra ku bo ta un persona prudente i bo ta un persona ku ta buska konosementu pa bo ta mas sabí. Right? Mi ta spera en bèrdat ku e konosementu ku mi ta nan ta netamente loke ku Spiritu Santu i Dios ke pa bosan tende di mi tambe. Mi a purba a base di invitashon ku a bai via palabra, via di un versíkulo, mi a purba pa tur loke ku mi ke trese pa bosnan i mustra kiko ta e e e data sientífiko ku tin den mundu pa loke ta trata e forma pa bo biba largu, kon esei ta relatá ku e Palabra di Dios. Right? Dus mi ke kuminsá tambe ku un palabra ku ta un Korintionan seis, versíkulo diesnuebe. Un Korintionan seis, versíkulo diesnuebe. Mi no a prepa, e ta den, e ta riba e slide, dus e mester por sali. I e ta bisa, Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di spiritu santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé i ku no ta pertenesé na boso mes? Ku otro palabra, e kurpa ku nos tin aki no ta di nos. E ta un kurpa di Dios. E ta e tèmpel di Dios. Anto ta p'esei nos tin e obligashon pa kuid'ele, e mandato pa kuid'ele di lo mehor ku nos por. Right? Anto awe lo mi ke bai papia ku bosnan over di un par di aspekto kon pa kuida e tèmpel di Dios aki, kon pa kuida e kurpa di Dios. Naturalmente mi charla komo médiko. Anto mi tin ku bisa tin un diferensha entre Dòkter Schoop ku a bin hopi aña pasá serka bosnan i Dòkter Schoop ku te awor aki. Dòkter Schoop ku a bin hopi tempu pasá bin papia over di prevení ta mion ku spula tabata un dòkter den mundu. Pero awendia Dòkter Schoop ta un dòkter ku ta un siervo di Dios tambe. Persona ku a batisá tambe bira kristian. Ke meni mi ke mi ta mi ta sinti mi mes awor un un siervo di Dios pa ku salú di hende. Ok. Mi lo mi ke papia awe over di alimento na prome luga y fe ora mi papia di alimento mi ta papia tambe riba ayuno ku tambe ta un mandato biblico. Dus nos lo bay riba esey tambe. Tambe lo mi papia over di hidratacion, bebementu di likido, principalmente awa. Kòrda bon, awa ta esun mas principal. Tambe lo mi bai riba e parti di hasi ehersisio ku e kurpa. Tambe lo mi papia over di reposo, kon e kurpa mester wòrdu sosegá, right? I lo mi bai tambe riba e parti di kon bo tin ku komportá ku bo kurason, right? Anto ademas lo mi bai tambe pa wak kon nos por prevení en bes di nos bai wak pa kura. I finalmente lo mi papia over di un bon estilo di bida, anto kon nos tin ku hasi nos screeningnan pa nos por detektá problemanan di e kurpa mas trempan posibel. Ora mi ta tene un charla, mi ta gusta hasiel un tiki interaktivo. Dus por sosodé ku mi ta tira pregunta den públiko pa mi wak e konosementu ku tin. No tene bèrgwensa pa kontestá, djis kontestá loke bo ta pensa. Right? Si akaso mi mustra riba bo, anto boluntariamente laga bo bisa esei. Ora nos ta alimentá nos kurpa, nos mester sa kiko kurpa tin mester. E kurpa tin mester di algun aspekto di alimento. Pa kuminsá, e mester di proteina. Nos por bai na e siguiente slide, por fabor. E siguiente, siguiente, ya. E kurpa mester di proteina. Kuantu proteina e kurpa mester? Entre 25 pa 55% di e porshon di bo kuminda mester ta proteina. E mester di karbohidrato, pasobra e mester di un fuente di energia, di suku, right? Anto e karbohidrato ta esunnan ku ta bira suku den nos kurpa, einan nos mester tin mas o ménos 25%. I nos mester di vèt. Eh, nos, antes nos a siña ku vèt ta e kos di mas malu pa nos kurpa. No! Konosementu nobo ta mustra ku vèt ta hopi nesesario, pero tin un diferensha entre e vèt bonnan i e vètnan malu. Right? Anto netamente nos mester bai sa ori kon bo ta diferenshá e vètnan bon for dje vètnan malu pa bo haña e vètnan korekto. Anto esei ta, esei nos yama e vètnan no saturá. Right? Kòrda bon, un kos saturá ta pasobra nan a proses'é mas tantu posibel. Ora e ta no saturá e ta mas orgániko. Anto esei ta e vètnan mas mion ku nos tin mester. Tambe nos lo papia over di vitamina i mineralnan esensial ku e kurpa tin mester. Por ehèmpel nos mester di vitamina C, nos mester di vitamina A, vitamina B, tur tur e Bnan, B un, B dos, B seis, B diesdos, B tres. Nos mester tambe di vitamina D. Ken por bisa mi ta kua ta e fuente di vitamina D? Solo! Solo, naturalmente, solo! Ami delaste mi tabata fantasiá un tiki den mi orashon, te pone mi mes, Dios sa Dios ta biba riba solo. Eh? So e por, e por. Dios sa biba riba, Dios sa shelu ta bani si solo nai, right? Dios pasobra nos sin sa unda shelu ta keda, right? Físikamente mirá. Pero en todo kaso, solo ta un fuente di energia masha fuerte mes pa nos. I nos ta asta kere ku sin solo nos lo no tin bida na e mundu aki pasobra matanan tambe ta ta bai pèrdí. Pues, e vitamina D ku nos ta haña den solo ta hopi esensial. Kuantu tempu nos mester den solo pa nos haña sufisiente vitamina D tur dia? Kuantu minüt? 20 minüt? Sea, mas o ménos. 20 pa 30 minüt. Awor ken ta bai sinta 20 pa 30 minüt den solo tur dia? Nos ta hasié. Nos ta hasiel. Dus, na momento ku nos no ta hasiel, nos tin ku buska suplemento na lugá di loke ku nos ta hasi na defisiensia. Pero nos tin ku bai usa e vitamina D sea na tablèt òf na líkido, right? So bo por kumpr'el komo suplemento. Ora nos ta bai hasi nos tayó, pa nos por balans'é na e persentahenan ku nos a bisa, bo tin ku hasi komo si fuera ku bo tayó rondó bo ta partiel na kuater, right? Un kuart bo ta pone e karbohidratonan, e 25%. E karbohidratonan ta naturalmente aros, e por ta funchi, e por ta pasta, e por ta pan, e por ta batata. Kua batata lo bo preferá? Batata aardapel òf batata dushi? Batata dushi, sí, pasobra e e karbohidratonan den e batata dushi ta hopi mas saludabel ku esnan di batata aardapel. I foral si bo ta sufri di suku, Esei ta e rekomendashon. Anto, e otro un kuart, otro un banda, mi a bisa 25 te 55%, dus bo por kuminsá na 25 ta e karni, ha, e proteinanan. Ya, sea ta karni, sea ta galiña, sea ta piská, sea ta berduranan òf granonan ku tin hopi proteina manera bonchi, he. Anto, einan bo por kome tofu tambe, he, ku ta e soya bonenan mulá. Anto e otro mitar di bo kuminda, einan bo mester sòru pa tin sufisiente berdura i sufisiente fruta. So den nan bo ta haña bo mineralnan i bo ta haña bo vitaminanan esensial ku e kurpa tin mester. Kua di nos ta komiendo asina aki? Mitar di tayó na berdura ku fruta, great, un kuart di e e proteina, anto un kuart dje karbohidrato. Anto ora bo ta sufri di suku, semper dòkter ta manda bo baha e kantidat di karbohidrato. Ami ta bisa mi pashèntnan mas tantu, kita fe dje produktonan di hariña. No kome pan regularmente. No kome pastechi. No kome johnny cake. No kome bolo. No kome kuki. No kome buskuchi. Pasobra ta tur e ta karbohidrato. E dòkter, ki mi ta kome meinta? Yoghurt, fruta fresku, berdura fresku, hasi un batido, eh, un un smoothie, brua e berdura ku e fruta, eh, kome papa, eh, ku ta avena, ke meni kome webu, si, ya, ke meni bo ta keda ku hopi opshon tòg. No ta asina ku ora mi bisa bo no kome kosnan di hariña bo a pèrdè tur, no, bo a pèrdè un tiki di nos kultura, pero e kultura tin bia ta por ta malu pa nos, right? Ok. Esei ta loke ta trata nos alimento. Ma manera mi a bisa, e alimento tin ku bai tambe ku e otro parti ku ta un mandato bíbliko ku nos mester tene ayuno. Right? Anto, e komportashon di ayuno no ta ku bo ta skohe pa bo yuna. No. Kristu mes a bisa. Kristu bisa, si bo yuna, ta bisa ora bo yuna. Right? Ora bo ta yuna, di mester ferwagt di bo ku bo ta hasi ayuno. Anto ayuno ta nifiká komo kristian, komo kreyente, komo yu di Dios bo mester tin un regularidat den hasimentu di bo ayuno. Ok? Laga nos wak ke e palabra ta bisa over di ayuno. Prome nos bai den e parti di ayuno mes. Einan nos ta wak e palabra di Mateo seis, dieseis te diesocho. E ta bisa, I ki ora ku boso ta yuna, no traha kara tristu, manera e hipókritanan, pasobra nan ta neglishá nan aparensia pa hende mira ku nan ta yuna. Di bèrdat mi ta bisa boso, ya nan tin nan rekompensa kaba. Ma, abo, ora bo ta yuna, hunta bo kabes ku zeta i laba bo kara, mi mustra fresh, mustra clean, pa hende no mira ku bo ta yuna, sino solamente bo Tata ku ta den shelu, den skondí, i bo Tata ku ta mira den skondí lo rekompensá bo. Right? E pida aki ta mustra bo tambe ku e ayuno mester bai huntu ku orashon. E ta un koppeling, ayuno i orashon. Bo no por hasi ayuno so, so si no bo ta bezig ku un dieet. Right? Si bo ta hasi ayuno anto bo no ta ora, ta un dieet bo ta bezig ku. No, bo mester ora tambe. Right? Bo tin ku ora ku un propósito, un propósito spiritual, un propósito pa un kambio den bo mes, òf un kambio den bo yu, òf un kambio den un familiar, òf un kambio den un konosí. Hè? Pasobra nos por ora pa otro hende tambe. Right? Pero e mester bai huntu ku orashon. I maya masha bunita ku e servisio a kuminsá pidiendo nos bai na rudia pasobra ta asina bo tin ku ora. Na na rudia bo tin ku a ora ora bo tin propósitonan ku bo ke pa Dios kumpli kuné. I no laga e propósitonan ta semper propósitonan material, pero tambe propósitonan imaterial. Kambia mi, Señor. Laga mi stòp di rabia. Laga mi stòp di pleita. Laga mi no pèrdè pasenshi. Hè? Laga mi skucha mas mion, etsetera, etsetera. Tur esakinan ta e talentonan ku ta hasi bo mion hende pa sirbi Dios. E ayuno mester ta algu boluntario. Ke meni e pastor, e lider spiritual no por obligá bo. E mester ta algu boluntario. I bo tin diferente tipo di ayuno. Bo tin un ayuno ku nos yama ayuno parsial, ku ta parsialmente bo ta yuna sierto parti di dia. Por ehèmpel, bo ta bisa mi no ta kome mas despues di seis or te ku seis or di meinta. Durante di dia si bo a kome. Bo bisa mi ta kome, mi no mi ta ayuná kompleto, lo signifiká mi no ta kome nada nada nada, ta bebe awa so. Kuantu dia esei por? Kuantu dia bo por bai riba awa so sin kome nada? Kuantu dia? Dos? No? Tres. Sí, tres dia. Tres dia, pasobra e kurpo humano por solamente tres dia sin awa. Anto no ta rekomendabel pa ora bo ta hasi ayuno sin kome pa bo hasié mas ku tres dia. Ok? Kristu ta por hasié kuarenta dia. Segun mi, segun mi Moises tambe kuarenta dia riba nan. Right? Nan por ayuna. Pero nos aki tin ku wak pa nos hasié máksimo tres dia. Ya? Anto ora bo ta hasié ku awa e por bai parsialmente mas hopi dia mes. Pasobra bo ta kome den dia, anto sobra bo ta bebe awa so. Naturalmente, bo tin un ayuno absoluto, bo no ta come ni bebe. Esey tambe ta maximo tres dia. Right? Tin tambe cu bo ta bay un ayuno congregacional, ke bo ta henter iglesia of henter un grupo ta haci ayuno hunto. Right? Anto e nan bo ta un tiki sosten di otro. Hey, kico kico abo ta ta varia? Ki variacion bo ta trece? Por ehèmpel, bo por plania pa tur hende hasi e ayuno di Daniel, ku bo ta kome di tera so, ku ta binti un dia. Anke lo bira karu awendia. Fruta ku berdura a bira karu, right? Pero en todo kaso, tur esei ta posibel. Bo por hasi un ayuno di alma. Ken sa kiko ta un ayuno di alma? Kon bo ta hasi un ayuno di alma? Ayuno di alma ta bo ta kita for dje kosnan ku ta na bo plaser, wakmentu di internet. Wakmentu di Netflix, subimentu di social media, hè? Manera ami por ehèmpel awor aki, mi ta mi tabata den ayuno, anto m'a keda tres siman sin wak televishon at all, at all, at all. Anto mi tin mi seriesnan den Netflix mi ta gusta wak, por ehèmpel The Chosen mes ta unu, hè, ku ta bai over di Jesucristo mes, pero mi no a wak e masha dia pasobra mi ta den ayuno pa ku esei tambe. I bo tin ayuno di Daniel ku bo a menshoná. Kòrda bon, Daniel ta tin dos tipo di ayuno. Esun di dies dia ku ta bai riba berdura so. Mi na e ku su tres amigunan a bisa e mayordomo di rei, No, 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 no duna nos dje mion kuminda, dje bufete dje rei, duna nos berdura so, anto nos lo mustra bo despues kon nos lo ta. I bèrdat, nan tabata mas resplandesente, mas energétiko. I loke nan no tabata sa ta ku Daniel tabata kome berdura. I kome palabra di Dios, bo tabata un profeta, right? Kome palabra di Dios. Pasobra mas hamber bo tin den orashon, mas bo ke kome di loke Dios ta duna bo. Anto al final, ta nan mes a bira e e e konseheronan dje rei. I bo tin naturalmente un ayuno seksual, mi no ta bisa ok, un temporada bo ku bo kasá no ta tene relashon, nos ta tene un ayuno seksual, pero esei sí mester bai den kombersashon mutuo. Un ta un so por disidí ke ta bai ayuno seksual anto e otro no ta di akuerdo. Ta trese problema. Evitá esei. Right? Wak bai den konkordansia. Bon? Kiko ta e balor di awa? Bon, promé ke esei lami menshoná ku awendia tin un ayuno masha popular mes rònt mundu. E yama intermittent fasting. Right? Anto intermittent fasting ta ku bo ta parti bo dia den dos pida. Bintikuater ora bo ta chòp e den dos pida. Un pida ku bo ta kome, anto un pida ku bo ta hasi ayuno. Esun di ayuno mester mas largu si. Por ehèmpel bo ta bisa bo ta kome dies ora, bo ta ayuná dieskuater ora. Òf bo ta bisa mi ta kome ocho ora, mi ta ayuná diesseis ora. Por ehèmpel bo ta kuminsá kome ocho ora i meinta, bo ta stòp di kome kuater ora djatardi. Nifiká ku bo a kome ocho ora. Anto ora e diesseis oranan sobrá bo no ta kome nada. Bo tin magi bebe si. Magi bebe awa, magi bebe awa di koko, so ta awa natural, nada prosesá, dirèkt for dje koko. Bo tin magi di bebe te sin suku, anto preferibel te bèrdè. So den un ayuno bo ta hasi tambe un detoxing, ya, anto e te bèrdè ta yuda bo. Bo bebe kòfi, preferibel decaf, pa nada no stimulá bo. Manera Daniel a bisa, mi no ke pa nada stimulá mi, ni biña, ni honing, ni nada. Bo ta hasi esei decaf, sin lechi, sin suku. I bo por bebe tambe un kòpi di buyon. Pasobra esei ta ta kasi sero kaloria. Anto eseinan bo por usa pa bo bisa, wèl, tòg bo a sinti un kos riba bo stoma, pero bo no a kibra bo ayuno. Esei bo ta hasiel di durante dje oranan di ayuno te na e siguiente mehinta. Esei ta intermittent fasting. E benefisionan ku nan a mira di dje ta ku e hendenan ta regulá nan sistema di balansa di kurpa muchu mas mihó. Pashèntnan di suku ta mira un mihó kòntròl di nan suku. Pashèntnan di preshon ta mira un mihó kòntròl di nan preshon. Pashèntnan di kolesteròl haltu ta mira mihó kòntròl di nan kolesteròl. E ayuno intermitente aki a kue bira booming, anto hopi hende rònt mundu ta us'é. I alabes e ta pone bo pèrdè peso. Bo ta pèrdè peso sam sam ku bo ta hasi bo ayuno. Bo ta komiendo i kòrda bon, den e oranan ku bo ta kome, no ta riba diet bo ta bai. Bo no ta bai limitá nada, bo ta kome normal manera bo sa kome. Por ehèmpel, ami tin un yu muhé, awor ku el a sali un ratu fidje, pero e tabata kome un bia pa dia. E ta bisa mi, Papa, trese pa mi un brownie, trese pa mi un burger, òf no, hasié dos burger, trese pa mi un batata grandi, trese pa mi un shake. Tur esnan e ta kome, pero un bia pa dia. Pero e mucha slank. Bira nechi nechi, delgadito delgadito. Pasobra e comimento di un bia so pa dia. Anto tur e otro oranan fasting, mi ta yega casa nochi mi bisa, bo ke ke? No, mi a come caba. Bo ke ke? Mi a come, bo ke chocolate? Mi a come caba. Anto e standvastigheid ei, e e e dominio ke ta tin pa e haciel un bia pa dia so, a pone e slank af masha bunita mes. Dus tambe ta posibel. I nos no ta traha pa come tres bia pa dia. Nos traha pa come un of dos bia pa dia ta suficiente. Right? Ta nasi a nos comercialmente come hopi, come hopi, come hopi. Right? Exactamente. Ora bo ta keda sin come largu, bo poña gas, con palaga. Pasobra bo ta guli, bo ta guli airu. Si, bo por. Ta posibel. Pero ta bai la pena haci oracion anto haci bo propositonan, maske bo tin gas. Mm, mm, mm. Ma dal un slokje awa, dus laat nos pasa riba e balor di awa. Hidratacion di e curpa ta mas importante. Dicon? Pasobra bo wak tur e partinan di nos curpa, e parti di likido, nos ta ongeveer 70% likido. Right? Ta di sobra ta materialnan mas fuerte. Dus hidratacion ta hopi importante. Nos mester bebe un cantidad di glas di awa pa dia. Anto esey ta masha simpel, e formula ta para eynan. Bo tin cu bebe bo peso Dividié dor di shete. Ora riba e shete dianan, por ehèmpel, right? Dividí bo peso entre shete, bo ta saka e kantidat di glasnan ku bo tin ku bebe di 250 mililiter. Por ehèmpel, bo ta pisa 70 kilo, bo tin bebe dies glas pa dia, ku ta dos liter i mei. Si bo ta pisa mas ku 70, bo ta bebe 2 liter, 2 liter i mei, bo ta bebe no tiki. Right? Ta nifiká ku bo no ta logra saka tur e toksinanan fei bo kurpa ku bo a haña dor di komementu, dor di bebementu, dor di pensamentu, dor di moveshon, etsetera, etsetera. Right? Siendo si bo usa e kantidat di awa mínimo aki, e ora ei sí bo ta beis ta purifiká bo kurpa. Pasobra e awa ta purifiká. Right? I manera mi a bisa kaba, e te, e kòfi sin suku, e te sin suku, e awa di koko, e e refresko saludabel tambe ta bon. Pero ora bo ta den ayuno bo no ta usa yun refresko. Yun refresko ni yun djus, so nan tin suku den dje. Ok? Ora bo ta den ayuno. Bebementu di awa ta sumamente importante. Pero tambe pregunta ta bin hopi dilanti, awor dòkter, e alkohòl tambe ta likido? Mag e bebe? Ken bo yuda mi ke kontesta? No? 0.0? Esei tu eskoho. Si bo wak e palabra, anto e ban un ratu na, ban un ratu na, na mi wak. Bo ya, laga nos, no, e ta bin aki ratu. Ah, si, laga nos ban na e palabra di Proverbionan 20, versíkulo 1, esun siguiente. Sí, Proverbionan 20, versíkulo 1 ta bisa, Biña ta un hasidó di bofon, bibida stèrki un borotadó, i esun ku ta bou di su influensha no ta sabí. Ke men di, Bo mag bebe biña, bo mag bebe algu stèrki, pero sòru pa bo no bai bou influensha. Right? Koregí mi si mi a komprendé robes. Right? Ami no ta bebe yu alkohòl, mi a skohe pa no bebe yu alkohòl, pero mi ta kere un kristian por bebe un glas di biña. Anto a a resultá ku den e siensia a mustra ku si un hende bebe un glas di biña tur dia atardi, mas o ménos banda di sinkor, anto e biña ta karga solamente shen pa 120 mililiter, e persona ei ta haña un ventaha riba e durashon di su bida. Esei ta siensia a demostr'é. Awor, en bèrdat, mi tin ku respetá esun ku ta bisa ku ami ta bai sero alkohòl. Ami a skohe, a base di mi kongregashon, a base personal òf loke sea, mi ta bai sero alkohòl. Ami mes ta un di nan. Pero kita mi alternativa pa mi tambe por haña bida largu ei, meskos ku esunnan ku ta bebe biña. Anto riba tin usa chocolate puro, dark chocolate. Right? Bai bek un ratu? Bai bek un ratu? Ya, dark chocolate. Ya, chocolate puro tambe tin e mes un beneficionan cu bo ta haña den biña. Right? Nos yama nan profofolsnan, un producto cu bo ta haña den nan tur dos, den e biña, e e druif cu a wordo primi, of den e dark chocolate cu ta bini di cacao, bo tin e mes un beneficionan y ta p'esey e ora esey ta bo alternativa. Ami ta come chocolate puro. Pa mi por alargá mi bida, wanta mi kurpa mas salú. So mi no ta usa biña mas. De laatste man yo regalo un bòt di biña, loke tabata un biña sin alkohòl, mi a haña masha kontentu. Mi a keda kontentu. Right? E otro palabra ta bisa, JesuCristo bisa, riba e último dia di e gran dia di fiesta, esei ta na Juan shete, 37, 38, El a lanta para i a bisa na bos haltu, Si un hende tin set, lag'é bin serka mi i bebe. Esun ku kere den mi, manera e Skritura a bisa, for di su paden lo kore riunan di awa bibu. Ke men di Kristu ta e awa di bida eterna. Right? Nos tin ku bebe awa mantené e tèmpel aki, Pero si nos bebe for di Cristo su sabidurio, Cristo su comportacion y loke Cristo a papia pa nos, eynan nos ta garantisa cu nos ta bibiendo e awa di bida eterno. Right? Amen. Ke tal e ehercicionan awo? Si tin pregunta shonnan kora skibi nan, so na final nos tin e sesion di pregunta. Of pasan kes preguntanan fecha awor? Nos hacié na final, no? Si, mamiu. Skibi nan si. Kere sin skibi. Bon. Ehersisio. Kuantu ehersisio i ki sorto di ehersisio hende mester hasi? A bin sali afó, anto esei nos yama el longevity, es desir biba largu, biba bon, a sali afó ku ora bo ta hasi ehersisio di sistema natural, Bo ta biba mas largu ku si bo hasi ehersisio di un manera no natural. Kiko ta natural, kiko ta no natural? Kanamentu den naturalesa ta natural. Landamentu ta natural. Baliamentu ta natural. Kore baiskel ta basta natural. Pero hunga futbòl, hunga beisbòl, kore duru, no ta natural. Anto e tipo di deportenan ei a mustra ku n'e momentu ei e kurpa tin ku sobrepasá su kapasidat pa keda salú i e ta kore riesgo pa haña defekto. Hopi hende ta bisa, Pero e ta deportistanan ta hopi saludabel. Sí, pasobra nan ta midi nan nivel di kurason máksimo ku nan tin magi train pa nan no surpas'é pa hasi daño na nan kurpa. Entonces nan ta hasié ku kòntròl i ta p'esei nan por hasié largu tempu. Pero si bo ripará, mayoria di deportista despues di 35 aña nan tin ku stòp. Nan tin ku stòp hunga futbòl, tin ku stòp hunga beisbòl, pasobra ya e ora ei nan a hasi sierto daño nan den e kurpa kaba ku nan no por sigui manera nos ke sigui por kana oki ku 70 aña, 80 aña kana di naturalesa. Right? Mas natural, mas benefisioso. Kuantu nos tin ku move? Nos tin ku move entre 180 pa 210 minüt pa siman. Dus dos ora i mei pa tres ora, no, dos ora pa tres ora i mei pa siman nos mester kana, nos mester move, mester hasi ehersisio, mester kore baiskel, nos mester bai landa, nos mester baila, loke sea. Antes riba djasabra, nos ta limpia kas to, saka tur kop afó, pone muzik duru, nos tur ta balia. Nos a pèrdè koi. Dikon? Nos haña e hulandes ta bin ta wak e lei di hinderwet pa bisa nos ta stroba nan, nan tin ku siña, nan tin ku traha, etsetera. Pero probechá promé ku dies or, so ta e ora e hinderwet ta kuminsá, si bo ke balia pone bo muzik bo balia. Right? Hasi bo ehersisio na kas. Bon? Tene tin otro idea? No? No kier tin otro idea mihó ku landamentu. Mi kier a bai un ratu pa loke ta trata ehersisio di e kurpa, e tèmpel di Dios. Mi kier a bai na e palabra di un Timoteo kuater, versíkulo ocho. Esei ta bisa, Pasobra disiplina korporal ta di poko probecho, ma santidat ta probechoso pa tur kos, komo ku e ta kontené promesa pa e bida presente i pa esun ku ta bin. Ke men di, no hasi ehersisio pa bo ta fit físikamente so, pero hasi ehersisio pa bo ta fit spiritualmente tambe. Right? Buska un fitness spiritual, eh, pa bo tin mas un kurpa ku mas ta tin anhelo, mas tin zelo pa tin kontakto ku su Dios, ku su Kreador. Ok? Kòrda skibi e preguntanan, nos ta kontestá nan wero. Ban pa e parti di reposo. So hende mester sosegá tambe. Bo por keda 24 shete all around. E reposo òf drumimentu, antes nan ta siña nos ku nos mester drumi por lo ménos ocho ora, no ta bèrdat? Awèl, a deskubrí ku esei no ta bèrdat. So tin hende ta drumi seis ora, lanta fet fet, lanta bon bon, funshoná mesun bon, tin ta drumi kuater ora, funshoná mes bon, etsetera. Kiko a bin sali afó? Ta e regularidat di e drumimentu ta mas importante ku e durashon di e drumimentu. Ke meni bai kama na ora, lanta na sierto ora ta mas importante ku kuantu bo a drumi. Ami mes por ehèmpel tene ku ta spièrta tur mardugá, tur mardugá mi ta spièrta, tur mardugá. Anto meestal ta entre tres or pa kuater or. Ya, ki mi tin ku hasi? Banda rudia tòg? Hasi orashon, korekto, bo a komprendé? Tin bia mi ta kuminsá wak telefòn etsetera, ta stroba mi drumi mas tantu. Mas mas dia mi ta kere sin pega soño bèk. Ke meni E bo por skohe ora e momento ei pa bo hasi bo orashon, por ehèmpel. Right? Pero tambe a bin deskubrí, anto esei ta pone ku e bida ta bira mas largu, ku e siesta, e drumimentu trai mèrdia ku nos grandinan a siña nos ei, despues di nos lunch, tin un balor agregá masha grandi mes pa nos salú. A bin sali for resientemente den un investigashon sientífiko Ku si bo ta tene bo siesta tur merdia, maske ta mei ora, un ora, un power nap òf un beauty nap, depende ku tin e nòmber òf hende muhé, e tin un balor agregá pasobra e ta redusí bo chèns pa haña problema kardiovaskular ku 68%, algu ku yun otro remedi no por a demostrá. E drumimentu merdia un mei ora pa un ora ta santu remedi pa bo kurason i bo sirkulashon. Men tene kuenta ke si. E drumimentu ta sirbi pa nos por recharge nos sistema nervioso. Nervionan ta kansa dor di trabou, dor di moveshon, dor di tur kos ku nos ta hasi durante dia. Anto ora nos drumi, nos ta recharge bek e sistema nervioso. Tambe nos kurpa tin un ritmo biológiko i ta p'esei nos tin den dia pa move, anochi pa drumi. Pero tin bia hendenan ku ta traha warda ta pèrdè e ritmo ei, e ritmo ta brua. Nan por pega soño mas anochi, nan ta kuminsá sufri di insomnia sin por pega soño. Anto e tipo di hendenan ei bo tin ku duna nan tipsnan pa nan por haña nan ritmo biológiko bèk. Anto ritmo biológiko ta dependé di algun aspekto. Por ehèmpel, bo mester tin sufisiente dje mineralnan magnesium i zinc den bo sistema di kome òf den suplementonan pa bo por tin e ritmo ei bèk. Bo mester ta sufisiente den solo pa bo por haña e ritmo ei bèk, i vooral djesosor i mèrdia. Eigenlijk bo ta bai manera bo ta reset bo propio holoshi biológiko. Djesosor i mèrdia, ongeveer dies minüt den solo. Si bo ta sufri di insomnio, bo no por drumi bon, bai tur merdia dies minüt den solo, diesos ora di merdia, anto poko poko bo ta bai haña bo ritmo bèk. Pero tambe evitá di wak televishon muchu anochi, evitá di ta riba telefòn muchu anochi, evitá di tin wifi sendé, paga bo wifi anochi. Si famianan mester bo di urgensia, bisa nan yama bo via audio call, right? Pa no yama bo via di whatsapp call, pasobra bo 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 wifi ta pagá. Pasobra esei tambe ta stroba bo e ritmo pa bo tin ku haña pa bo drumi. Tene kuenta ku esei. Ok? Esei nos yama nos oloshi sirkadiano ku nos tin ku reset bèk pa nos por drumi mas mihó. Nos órganonan tambe kada un tin nan ritmo. Hopi bia bo ta ripará ku seis or bo a spièrta un ratu sin ku bo alarma sende, sin ku bo alarma zona, pasobra bo kurason a kuminsá funshoná. Tin ku prepará bo pa bo moveshonnan ku ta bini despues. Mas lat bo higra i bo tripanan tambe ta kuminsá funshoná. Kada un tin nan ritmo. Dus esei tambe ta algu ku nos tin ku tene kuenta kuné. Laga nos wak un ratu e palabra ku ta relashoná ku esaki, ku ta Salmo kuater, versíkulo ocho, ku ta bisa, Na pas lo mi bai drumi i pega soño, pasobra ta abo so, o Señor, ta hasi mi biba den seguridat. Dus ora nos bai drumi, entregá nos soño, nos trankilidat di mardugá den man di Señor, pa E por kuida nos, duna nos kobertura, protehá nos. So nos sa tambe ku enemigu ta den anochi ta gusta ataká. Ta bèrdat? I nos tin ku ta bon protehá. Nos hasi orashon semper pidi pa nos ta protehá. Nos ta on ainda shonnan òf tene kuminsá haña soño dor ku papia di drumi? No, no? Oke. Laga nos papia un ratu over di meditashon, kongregashon i orashon, pasobra a sali sientífikamente ku esnan ku ta kongregá, esnan ku ta hasi orashon, esnan ku ta hasi meditashon, esnan ku ta bini huntu den kualke grupo sosial, sea ta un grupo religioso òf un grupo karismátiko òf loke sea, tin un balor agregá na nan bida. Nan bida ta bira mas largu. Right? Ke mende kongregá ta hopi hopi importante. Meditá riba e palabra di Señor. Nos tin ku buska e palabra di Señor konstantemente pa nos konosé Su palabra i manera a wòrdu bisá na inisio pa nos biba segun Su leinan, segun Su mandamentunan, segun Su palabra. Hasi orashon. Hende ta puntra, Ki ora mi tin ku hasi orashon? Bo por hasi orashon tur tur ora di dia. Tur ora di dia, hasi orashon trae stuurwiel ora bo ta bai trabou. Bo por hasi orashon ora bo yega trabou. Bo por hasi orashon meinta prome ku bo sali fi kas. Ami ta gusta hasi e meinta prome ku sali fi kas. Ami ta sali ku protekshon ku tur ko, pa na kaminda tur kos bai bon, pa trabou bai bon, pa mi por yuda e pashènt mas mion, etsetera, etsetera. Ke mindi, pero bo tin ku hasi bo orashon den momentonan ku bo haña chèns pa hasiel. Right? Ami a siña asta di un pastor ku bo bisa Dios dos palabra so, ya kaba tur orashon bo a hasi. Dios mi mester bo. Ta un orashon basi, right? So bo mustr'el ku sin dje bo no por, right? Bo a pone bo konfiansa den dje, right? Dus ta importante pa nos forma parti di kongregashon, por lo ménos un bia pa siman nos mester bin huntu òf forma parti di un organisashon sosial ku tin un meta, nos bisa positivo òf un meta karikativo. A mustra ku esei tambe tin balor agregá na e durashon di bida. Anto tur e estudionan aki a wòrdu hasi den e blue zonesnan di mundu. Ken konosé blue zonesnan di mundu? Kiko ta un blue zone di mundu? Un zona blou. Blue zone ta kaminda nan mas tantu hende ta pasa shen aña. Kaminda mas tantu hende ta pasa shen aña yama un blue zone. Bo tin un par di isla na Hapon. Bo tin un parti di Gresia. Bo tin un parti na Merka. Bo tin un parti na Costa Rica. Anto bo tin un parti na Portugal segun mi. Portugal of Spaña? Italia, Italia, na Italia. E sinkunan ei ta regionnan, no tur henter e Italia, pero un sierto region, sinku region hendenan ta biba mas tantu riba shen aña. Poko dia mi sa si bo sa wak riba WhatsApp ta pasa henter un famia ku tur ta riba shen aña, tur e rumannan. Wende wak e kos ei? Sí, nan ta selebrá. Nan tur ta riba shen aña. Dikon pasobra nan ta hendenan ku ta hasi e tipo di kosnan aki? Nan ta sòru kome mas di tera, ménos di animal. Nan ta sòru hasi nan ehersisionan natural. Nan ta sòru bebe nan biña huntu ku otro gezellig sinkor djatardi. Nan ta sòru kongregá, bini huntu o hasi orashon huntu. Nan ta sòru pone famia huntu, amor di famia engrandesele, etsetera, etsetera. Tur esakinan a duna balor agregá na nan bida. Laga nos ban un ratu na e palabranan di Hebreo, Hebreonan dies, bintikuater i bintisinku, ku ta bisa, I laga nos konsiderá kon pa stimulá otro pa stima i hasi bon obra. Anto esei bo tin ku bin huntu pa bo hasié, tòg? No pa hasié bo so, eh? Bo tin bai serka e persona pa bo hasié. I no laga di asistí na nos mes reunionnan, manera ta kustumber di algun, ma enkurashá otro, I muchu mas ainda ora boso ta mira ku e dia ta yegando serka. E dianan ta serka. Dus mas awor ku nunka nos tin ku evangelisá. Un di nos mandatonan komo kristian ta di evangelisá na nos otro konosínan. Right? E siguiente slide ta mustra A joyful heart is a good medicine. Un kurason kontentu ta un bon remedi. Dus sea semper kontentu i alegre. Hasi tur kos den amor. Kòrda riba e family love. Sa bo propósito den bida. He? Nos tur ta krese bisa ai ta dòkter mi ke bira. Mi fe mi kuater aña mi di ku mi mama ta dòkter mi ke bira. Mi a bira dòkter tambe. Pero di unda e kos ei a bini? Ta awor ku mi a bira kristian praktisante, mi ta komprondé dikon Dios ta ke pa mi ta dòkter. Awor mi ta komprondé dikon e ta ke pa mi ta dòkter. E ta parti di e yamada i e propósito ku e tin ku mi. Un ta dòkter e ke pa mi ta? No, esei ta e kaminda ku mi tin ku pasa. Ha, meskos, nunka mi a bai un kurso di public speaking, pero ora mi papia na televishon òf mi papia na radio, e nan ta reakshoná bisa mi, Mi ta gusta tende bo papia. Bo ta papia palabra kla, palabra simpel. Dios, e, e, e talento ei Dios a pone den mi ku un propósito. Dios, e ta na kaminda, keda pendiente. Sí. Dus, e felisidat nos mester siele ku un joyful heart. I e palabra ta menshoná esei tambe den Proverbionan dieshete, versíkulo bintidos. Un kurason kontentu ta un bon remedi, ma un spiritu abatí ta seka wesu. Pakiko nos tin ku kana ku un kurason abatí? Eh? Pakiko nos tin ku kana ku un kurason ku no ta kontentu? E kansion mester bisa, Sea semper kontentu, sea semper kontentu, hasi orashon konstantemente, hasi orashon konstantemente. Mi ta primintí ku den futuro lo mi kanta mas mihó, bon? Shonnan, nos a pasa den diferente aspekto kon pa kuida nos salú pa alargá nos bida. Kiko ta kòrta nos bida anto? Kiko ta loke por kòrta nos bida? Kon por ta posibel ku nos ta sintá ku un hende bon bon awe i mañan nos ta lanta tende ku el a fayesé? Kiko ta pasando? Nos tin konosementu di esei? Mi tabata último den un programa, anto mi ta kòrda un hende a bèl puntra un kos, anto nan a bisa, Bon, dikon hende ta muri anto? Den momento ei, tur úniko kos mi por bisa ta pasó, piká ta mata hende no. Ta piká ta hiba hende na morto. Ta piká ta hiba hende na morto. Anto mi tabata un entiero, anto dos kabayero ta kòmbersá ku otro, anto nan di, Sí, dikon hende ta muri kiki? Mi di ku nan, Wak, mi no sa kon e kos ta ainda, pero mi ta imaginá mi. Bo mi di ku nan, Kòrda bo esaki ta ami, fantasia. Mi ta imaginá mi ku si bo ta gañadó, bo a kita dies aña for bo bida. Si bo a yega i hòrta, anto bo no pidi pordon, bo ta hòrta ke tu bai, bo a kita binti mas. Si bo ta kòrta orea, bo a kòrta, bo a kita tantu mas. Asina bo ta keda kita, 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 kita. Bo komprendé? Dus bo tin buska pordon. Pa bo neutralis'é un tiki, pasobra bo ta paga pa tur piká ku bo hasi, tòg? Bo ta paga, bo no ta skapa yu si paga pa nan. Ke men di, nan a hari, nan di, ya, ta asina ku e ta skopi. Digo nan, mi sa, ta mi pensamentu. Pasobra piká ta yuda na morto, pasobra piká no ta di Dios, right? I morto tampoko no ta di Dios. Men nos tin ku hasi pa nos prevení mas tantu posibel pa nos por yega na un malesa. Nos mester realisá ku nos kurpa ta funshoná ku un evenwicht, un balanse. Un balanse konstantemente ku asina e sali for di e evenwicht ei, nos por bira malu. Asina un vírus drenta, kambia evenwicht, nos ta bira malu. Un bakteria drenta, nos ta bira malu. Right? Nos ta hasi sierto kosnan, kome sierto kosnan ku no ta bon pa e kurpa, nos ta bira malu. Ke meni, pero bo tin tambe faktornan interno genétiko ku bo a nase kuné ku por kousa malesa. Por ehèmpel, tin sierto famianan ku tin den nan genétika un kromosoom ku ta por hiba nan na kanser, right? Anto, ora e kos ta den, bo tin puntra di unda el a bini, i nos sa ku kosnan por kana kuater generashon bai gol, right? Inikidatnan por kana hopi generashon. Dus nos tin ku buska pa kòrta nan den orashon. Right? Anto, e kiebro di e homestasis ei, e evenwicht dje kurpa, esei ta trese ku ta forma radikalnan. Anto un radikal ta un ta un toksina ku bo a produsí den bo kurpa dor di afvalstoffenan, dor di kebrante di bo kuminda, kebrante di loke bo a bebe, kebrante di bo ehersisionan i tur e kosnan ei. Anto bo tin ku saka nan mas lia posibel for bo kurpa. Ta p'esei bebementu di hopi awa ta importante pa bo saka nan. Anto ora bo tin ku saka nan, bo ke yuda nan saka nan mas lia, bo por usa antioksidantenan ku ta e vitaminanan manera vitamina C, vitamina E, green tea òf e suplemento ku yama CoQ10 òf e suplemento ku yama glutathion ku ta un dje mionnan ku asta wanta bo yòn, si bo usa glutathion. Bo ta keda yong yong, manera hoy un ruman aki den bisa mi, Oh, Boskop, mi rekonosé bo, so bo a bira manera mas yong. Pasobra mi ta usa glutatión. Right? Dus, anto mi ta us'é via infuus. Mi señora ta duna mi, anto mi ta duna mi señora. Dus, nos ta purba keda yong tambe asina. Keda hopi dinámiko, hopi energétiko. Right? Pero, e bon estilo di bida ta importante pa bo hasi kosnan korekto. Anto e palabra ta bisa. Na Tres Juan, e promé i úniko kapítulo, versíkulo dos ta bisa, Ruman stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú, meskos ku bo alma ta prosperá. Nos tin ku ora pa otro. Ora nos sa ku tin un ruman malu, nos tin ku ora pa e ruman ei. Right? Nos tin ku ora p'e. Manera mi ta ora pa tur mi pashèntnan tur dia. I foral esnan ku mi sa ku ta hopi malu, Mi ta mi ta ora pa nan ku nòmber di fam. Right? Anto, manera ora aki mi sa si mi tin pashènt, si tin pashènt di mi aki den segun mi, i nan sa ku mi no ta kai bou di e hap, e huisartsenpost, mi no ta kai bou dje. Dikon? Pasobra mi tin un sistema di kòmpiuter ta usa ku nan no ke akseptá. Dus nan rechasá mi. Anto ora nan rechasá mi, mi wòri, mi a banda rudia, mi di ku Dios, tuma kòntròl. Tuma control, su mi tin 3000 pashent, su tur 3000 a yama mi den anochi mi a kue awa, dus tuma control, anto e control ta bai bon, e control ta bai bon, mi ta hopi yama den marduga, so Dios ta sòru mi pashentnan ta bon, pa nan tin nada den marduga, amen, right, el a tuma control, anto te ora e hustisia wòrdu mustrá ku loke nan ta hasi no ta kuadra, pasobra awor mi por a sa ku sean kumpra un programa ku nan ke pa mi tin, pero no, mi ke ta partisipe pa mustra ku nan ta hasiendo inhustisia. Anto ora nan kabi mustra e hustisia divino, anto ora mi por bai kambi'el. Right? Asina. E otro palabra ku ta Deuteronomio shete diesinku, i el a bin dilanti den inisio di orashon akinan, I Señor lo kita tur malesa for di bo, i E lo no afligí bo ku ningun di e malesanan teribel di Egipto ku bo a konosé, ma E lo pone nan riba tur bo enemigunan. Right? Ke men di. Ora dòkter baka bes, ora ami bisa bo mi no sa mas, esei no ta e final. Ta serka Dios e final ta. Right? Ta serka Dios e final ta. Einan bo tin ku buska. I si bo haña un dòkter ku sa dje palabra, ku tin konosementu, pasobra e palabra ta bisa tambe, Dòkter kura bo mes. E ta bíbliko. Dòkter kura bo mes. Ke signifiká dòkter kura bo mes? Dòkter, bo tambe buska e palabra, buska e sanashon di Dios, buska e e liberashon, pa bo tin e konosementu divino, e sabiduria di Dios pa bo por yuda bo pashèntnan. Danki pa boso atenshon. Te aki nan a yega, anto mi ta spera tin pregunta pa nos por kontestá. Ken ke kibra e ijs? Sí. Bisa numa. Aha. Soda hopi. Un mucha yòn ku ta soda hopi. Wak, tin hende ta produsí mas tantu sodó ku otro. So nos tur tin kasi mesun tantu e klirnan di sodó. Bai brasa mas tantu, eh, otro kamindanan tambe mas tantu, pero tin hende ta soda mas tantu ku otro. Pero ora nan ta soda dimas, nos komo dòkternan ta konsider'é un problema. Entonces e ta bira un problema pa e persona tambe. Ya, e ta e ta muha tur su paña òf e ta sinti e holó mas tantu ku otro etsetera. Anto nos ta yama el hiperhidrosis, anto e ta buska tratamentu p'e. E por haya tratamentu p'e. Ami ta mira mas tantu, e ta masha masha de bes en kuando bo ta mir'el, pero bo ta mira mas tantu hendenan ku ta bisa nan sodó ta hole malu. Mas e kua deodorante nan usa, nan sodó ta hole malu. Anto nos por laga traha un remedi spesial ku ta yuda nan, nan tunt'el anochi, bo nan brasa por ehèmpel, anto mehinta nan ta spul'el, nan ta spul'el, wak mi papia di spula aki den, spula ta bin dilanti atrobe, si nan ta spul'el mehinta, anto nan ta usa e ora nan propio deodorante ta bai mas mion. Anto esunnan ku ta sufri di hopi sodamentu, nan paña tratamentunan ku por bini ku anguanan ku ta pone e kliernan no produsí mas tantu sodamentu. Entonces e por ta un problema bèrdat pa e persona i foral si e ta yòn. Ok. Sí. Aha. O ya, bo suku no ta pone bo soda mas tantu, e ta pone bo oriná mas tantu, sí. Ora bo suku ta haltu, e ta pone bo bai tualèt mas tantu bai oriná. Pasobra e suku haltu ta trèk vògt ei bo kurpa. I ta p'esei E promé sintomanan ku bo tin ku pensa, hey, mi tin laga chèk mi sugu, ta si bo ta oriná mas ku bo ta oriná normal, i no mas tantu frekuente, bo ta bai wc mas tantu, pero bo ta para oriná mas tantu, i bo ta mira bo ta pèrdè peso, paña ta bira manera grandi. Bo mester bai dòkter mesora pa chèk bo suku. So ora bon, den nos poblashon tin hopi suku, hopi malesa di suku. Oke? Pero e sodamentu por ta gewoon un bijkomstigheid banda dje suku, e no ta parti di e suku. No. Loke si bo paña par di suku ta ora e suku ta hopi altu, mi ta bisa ku bo, bo ta haña grawatamentu, kishkimentu di kurpa. Pasobra ora e suku kuminsá wòrdu kambiá den bo kurpa, e ta pone bo grawatá, pone bo kishki. Esei si bo ta haña. Si? No, dependé ki kon bo ta, dependé ki sorti ayuno bo a hasi. Si bo a hasi un ayuno hopi stringente, ku limitashon hopi di alimento, bo tin tene kuenta ku bo stoma ta la krem. Dus bo sali dia siguiente ku bo a kaba, bai un restorant kome un dri gangen menu. Bo ta bai kas ku doló di stoma. Bo ta yama ta bin sega mi meinta. Bo a komprende? Ke mi bo tin ku bou e òp bèk. Manera ami por ehèmpel, mi ta un pescatarian. Mi ami ta kome piská so. Mi tabata kome kos di laman so, pero awor ku mi a konosé palabra, mi ta kome shrimps mas, mi ta kome karko mas, mi ta kome kreeft mas, o tur ta bes ku ta lastra den laman, mi ta kome solamente piská. Right? Ke meni ami ora mi sali fi mi ayuno mi tin problema pa kome piská, pasobra ta un kos suave e ta. Bo a komprendé? Pero mi ta sali pa kome bonchi aros, etcetera. No. Dus bo ta sali suave, belte op, te ora bo bolbe yega na bo normal, te na e siguiente siklo ku bo ta bai bo ayuno atrobe. Sí. Sí. Dies glas. No, bon, bon pregunta. Pasobra por ta tur sorti likido huntu. Pero bo tin ku tene kuenta ku no ta tur sorti likido ta limpia bo. Awa ta limpia bo. I nos ta Kòrsou tin un bon awa. Papia kiko bo ke di Aqualectra, pero nos tin un bon awa mundialmente mirá. Right? Ke meni eigenlijk nos ta laga nan manipulá nos di kumpra awa den bòter etc. Masha karu, mi nan tin manera kompetensia pa ken ta bende awa mas karu. Right, nos awa ta masha bon pa bebe. Sa nos mester sa ke pipanan den bario ta bon, kla. Bo mende? Pero e awa ta esun ku ta limpia mas tantu, awa i awa i koko ta esun ku ta limpia mas tantu. Right? Si. Awor ke tin skarsedat di awa i koko si boso e awa i koko, e palo i koko nan fin aña ta un ta brui masha. Right? Mas pregunta? Sí, señora. Sí, entonces mi di bo mester sa con con nobo of con regulidad nan a limpia nan. Ablief? Sí, sigur sigur. Si bo tin un filter ta esun mas mihó. Solo bo sa ku bo filter ta sòru saka afó pa loke pa e kosa ku bo no mester haña den bo awa. Nan mi tene un pregunta djaki banda. So e bandanan ta hopi aktivo. Tene djaki banda un pregunta bo. Esther, bo tin un pregunta? Aha. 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 Aha, alimento. Aha, drumi. Aha, ehercicio. Awa, si. Likido, si. Aha, hidratacion. Mhm. E solo, si. Si. Si, check pa mi. Ya nos ta bai riba dje mesora. Aire puro, si. M'a bisa kana di naturalesa, si. Mi bisa bai kana di isla. Si. Ok, danki. Ok, bon, masha bon. Si. Aha. Seis ora of ocho ora. Yes. Aha. Segun ku ami ta komprondé, ora un hende ta drumi anochi, na kada ora sierto sèlnan ta wòrdu renobá òf trahá. Awor si mi drumi kuater ora òf seis ora i no ocho, e funshon ei ta keda tuma lugá tòg? Sí. Pasobra bo sèlnan ta keda kada sierto ora kada sèl ta wòrdu trahá. Sí. Pero, bon, bo metabolismo ta bende di dje. Eh, pasobra sèlnan bo ta kambia henter dia. Pero bo metabolismo, si bo tin ku drumi kòrtiku, ta nifiká bo tin un metabolismo haltu. Dus e tiki oranan ku bo tin, e ta hasi meskos ku esun ku ta hasi e tiki ora, mas slow. Bo metabolismo ta otro, si. Zeg het maar. Ja, geen probleem. Ja. Ja, ja. Daarom heb ik het gehad over een rustige, een, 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 eh, een vredige hart moet je hebben. Ja. Aha. Ja. Die hij nooit verwerkt heeft. Ja, ja. Aha. Ja. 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 Dat kan, dat kan, het, dat kan de drempel breken, absoluut. Ja. Ja, heel goed. Inderdaad. Pa esunnan ku no a tendele of no a mimi sa kon meneer su nomber ta, pero es meneer ku tin kamisa nechi bisti. Sorry. El a el a puntra, el a bisa, m'a papia hopi over di alimento ku por hasi bo malu, pero hopi bia pensamentunan of kosnan spiritual por hasi bo malu tambe. Klaro, si bo no ta pordoná. Ora ora bo no ta pordoná un hende pa liberá e hende, bo ta pordoná hende pa liberá bo mes. Bo mes bo tin ku liberá, right? Anto e pordon ei tanten bo no por ehersel e, bisa e otro hende pordoná mi òf mi ta duna bo mi pordon, e ora pa liberá bo mes, bo ta keda ku vruging. Anto e vruging nan, ta konta un historia kon ta tin un yu ku no tabata tin bon komunikashon ku su tata, anto e ke pa e tin yen kos di papia ku su tata pero tata no ke papia kuné. Te na momento ku nan a konseh'el pa e pidi e tata pordon. Anto el di, el a pidi e tata pordon, anto el di sí, e tata kuminsá papia kuné. Right? Es asina bo tin ku wak e parti nan. Kon por laga? Ma ta bisa ku nos ta traha toksina tambe ku nos pensamentunan. Ku nos pensamentunan pekaminoso bo ta traha toksina den bo kurpa. Right? Ku ta hasi bo daño. Right? E chokolati, sí. E chokolati. Puro, sí. Aha. Sí, pasobra tin chokolati sin suku. Klaro. Un bia mi ta pensa pa mi lanta un tienda ku yama Dushi pero sin suku. Spesial pa esnan ku tin suku. Despues mi a mira ku habri tienda no ta den mi liña di bida, no ta den mi propósito di bida. Mi a laga un idea, mi a laga e por otro hende hañ'el. Mi a laga mi brainwave nan bai pa otro hende kapt'é. Pero te mi mira nan a bira na Kòrsou ainda un tienda ku yama Dushi pero sin suku. Sí, sí, tin chocolate. Wak, e puro, no, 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 e chocolate puro tin setenta i piko por shento, tin sesenta i piko por shento, tin ochenta i piko por shento. Abo ta skohe pa bo wak ora ta kuantu su. Pero bon, e parti di e kokou ku tin mas tantu daño ta e parti ku ta traha chocolate blanku. So esei ta hopi e vèt. Right? Esei ta hopi dje vèt. Anto esei nan tin ku, anto e parti di e e kokou ku nan ta traha e chocolate blanku no tin smak. Dus nan mester pone hopi suku pa e haña smak. Si e parti skur no mester di hopi suku pasobra e tin smak di chocolate. Anto mi ta gusta kome di mi ku ku nechi den dje. Right? Asina. Exactamente. Bisa mi? Señor ta bisa ku bo por kumpra esun tambe ku nan ta traha ku stevia, ku ta un suku natural di mata i no un suku prosesá ku ta hasi bo daño. Si. Right? Ora bo ta suiker pashènt. Si, a mira nan lanta bison aki banda si. Hopi bon. Preshon haltu si. Dikon no? Si, kon bo laga? Pasobra den e den e chocolate puro, nos papia di chocolate puro, tin kos ku ta proteha bo kurason i yuda bo asta ku bo preshon. So mas bon bo kurason ta, mas mihó bo preshon tambe ta. Right? Dus esei no tin kontraindikashon. Pa bo preshon haltu tambe. E hobennan aki ta wise si. Ta nan ta doño teknologia. E di dòkter, nan mi mic mi ta laga nan bisa pregunta bo ta kontestá den otro mic no. Pa kuantu mic nos tin aki? Ya, mi pens'é mi ta di Ta baby boomers nan no. Nos nan ta millennials nan. Si. Siguiente pregunta. Awor si tin mic pa sali duru. Ya. Ya bo ta hasi bo ehersisio tambe mesora. Si. Señora mi ta tende un hende tin sanger diki anto saca sanger normal. Dokter por splica e diferencia den esey? Si. Ora nos ta midi E konsistensia di bo sanger nos ta midi loke nos ta yama bo hemoglobina, bo Hb i bo hematokrit, kuantu sanger bo tin per volume. Anto, pa hende muhé e tin un sierto rango, pa hende hòmber tin un rango tiki mas haltu. Si bo bula e rango ei bai mas haltu, bo sanger ta mas tantu ku loke mester ta, anto outomátikamente si bo tin si bo tin binti hende pa pasa den e gang aki huntu, nan ta pasa. Pero despues di sinkuenta nan ta pasa mas slow. So e gang ta bira pèrtá pa nan. Des ora e sanger ta hopi diki, e ta move mas slow. Anto ora e ta move mas slow, e por kousa problemanan pa e persona. Dus ora ku un hende bin serka mi anto resultá ku e tin sanger haltu, promé kos ta mi ta bai laba e promore di find out dikon e tin sanger haltu. Hendenan ku tin sanger haltu tin bia ta humadónan ta. So ora bo huma, bo ta bezig ta daña bo pulmon. Anto bo pulmon no por tuma hopi zuurstof meskos ku antes, anto bo tin bai traha mas tantu sanger pa bo tin mas soldat pa hiba e zuurstof. Right? Pasobra e zuurstof a bira ménos. Ke men di, bo ta haña ku bo bo por konkluí ku ta dor di humamentu, pero si si bo no por konkluí ta kiko ta e kousa, anto mi ta konsehá nan bai bira dunadó di sanger. Bo ta duna sanger. Ya, si nan religion ta permití duna sanger, anto nan ta duna sanger na sa na banko di sanger, nan ta haña alivio ora, anto e sanger ta bolbe sirkulá mas mihó. So si e sanger bai slow e por forma trombose mas lihe. Right? Asina. Si. Dokter, mi a komprondé ku mèrdia ta bon pa drumi. Si, e Awor, ora siesta. bo, ora bo kaba di kome mèrdia, despues di kuantu minüt òf kuantu ratu bo por bai drumi? No, mayoria biaha bo ta come merdia bo ta maria. Si, paso meestal nos cuminda di merdia ta cuminda di mas pisa. Cu eigenlijk mester tabata nos desayuno. Right? Anto cuminda pisa ta pone cu bo pancreas ta saca mesora hopi insulina. Anto hopi insulina ta manda bo sucu un tika abou, ta down bo un ratu. Ta dura un ratu prome cu e cuminda cu bo a come drenta pa e subie bek. Anto esey ta pone cu bo ta maria. Si bo ta sinta pariba di cas, meti un bientu, ayo bo a pega soño. Right? Bo a bai siesta automaticamente. Dus no tin tempu pa kuenti bo a kabi kome kuantu ta dura. No. Basta bo no hasi anochi. Basta anochi bo no kome kuminda pisá, anto bai drumi mesora. Right? Pasobra bo riba tripa ta kita tur e sanger pa e mula, anto kaminda mas importante bo mester pa bo tin sosiego anochi bon, bo no ta hele. Ok? Dus e e lema ku nan ta bisa, Mehin ta kome manera un rei, merdia manera un prens, anto anochi manera un bagamundo, e ta bèrdat. Kome un bon kuminda meinta, un tiki ménos merdia, anto anochi un kos suave, un sòpi, un un kos chikitu. Si. Si òf nada, si. Dòkter, awor ora bo tin suku, anto mainta e ta lanta haltu, ta dikon? E ta lanta haltu paso den anochi bo kurason ta sigui traha. Bo no ta move, bo kurason ta sigui traha, bo ira ta sigui traha, bo selebro ta sigui traha. Tur mester energia. E suku mester bin nunka minda, pero bo no ta bes ta kome, bo ta den ayuno bo ta, den ayuno bo ta, ta bisa e yama desayuno meinta ora bo kome. So bo ta sali fe ayuno bek, bo ta den ayuno. E tin saka e suku di un kaminda, e ta saka e fe bo higra. E ta ku e reserva di vèt ku tin den bo higra, bòlta si e suku. Dus meinta bo suku ta sali un tiki mas haltu. Ora bo lanta for di kama, anto bo ta Na bai yuna, na yuna. bo suku tin chèns ta mas haltu ku normal. Sí? Sí. Anto ora bo kuminsá move ta baha bèk. Sí, ta p'esei hopi hende ta prek ta mes meinta na yuna, mira nan suku haltu. Ta ora nan kome mèrdia suku a drecha un tiki kaba. Sí, asina. Kemey mi ta e ta bisa e ta e e ta traha completamente riba e celnan kemey e krupa ta mane e no dor ke no ta move ta pone ku e ta sinti esei. No, mi comprende bo pregunta pero mi kier sa unda bo ke bai. E suku ta nos fuente di energia. Nos yun cel di nos kurpa no por traha, niun spier di nos kurpa no por traha si nos no tin suku. Right? Nos mester e suku den nos kurpa. Right? E glucose. Nos mester dje. Pero ora e bai haltu e ta bira dulce veneno. Sí, e ta bira dulce veneno. Right? Eso ta un, e ta un kos sut, un kos ku nos mester, pero e ta bira veneno paso e ta kuminsá hasi daño na bo órganonan, daño na bo serebro, daño na bo wowo, daño na bo boka, bo slijmvlies di boka, daño na bo kurason, daño na bo nirnan, daño na bo sirkulashon. Right? Ke mende bo tin ku keda kuid'é. Anto ora bo ripará ku komo pashènt di suku mehinta tur bia bo suku na yuno ta muchu haltu, ta nifiká ku bo tin muchu reserva den bo pan den bo den bo higra. Dus bo tin ku kuminsá bai riba un diet mas strèng, bana karbohidrato, bana kosnan di hariña pa bo reserva i den no ta hopi. Anto e ta keda nivelá. Right? Dòkter, dòkter papia di ehersisio spiritual, kiko dòkter ta referí na dje? Bisa mi e pregunta di nobo? Dòkter a papia di ehersisio spiritual, kiko dòkter ta referí na dje? So dòkter no a splika esei asina. No, mi kier mi no papia di ehersisio spiritual, mi papia di fit. Sa ora bo ta fit spiritualmente. Fit korporalmente, pero fit spiritualmente. Fit spiritualmente, ku esei mi ke men di sòru pa bo tin un relashon íntimo ku bo Dios. Right? Kaminda ku bo por habri kuné, habri bo kurason kuné. Pasobra e ora bo ta haña alimento pa spiritualmente bo ta mas fuerte, pa spiritualmente bo ta mas prepará. Right? Enton unda ku bo yega, ku bo tin ku evangelisá, bo sa e palabra ku bo tin ku hiba pa bo por yuda e hermano tambe kombertí. Esei mi ke men ku fitness spiritual. Bo Oi, ke agregá algu? danki. Sí? Sí, mayoria di bes ehersisio espiritual ta no e manera ku bosnan bai kana òf keda hasi un ehersisio konstantemente, anto den espiritu ta keda hasi orashon mas konstante, buskeda ku Dios mas konstante, lesa Beibel mas konstante, asina pa bo por ehersita bo espiritu de paden. Esei ta ehersisio espiritual. Right. Ya. E ta suficiente, señora, of? Sí? Ok. Sí. Am dokter, ora ora bo ta come hopi suku, mangel, chocolate, whatever, am bo kans pa bo haña suku ta grandi? No. Bo no por haña suku dor di come suku. No. Bo por haña suku despues si bo bira asina gordo. Dor di come tantu zoetigheid. E sobrepeso y vooral e obesidad, sobrepeso extremo, por hiba bo na malesa di suku. So e peso ta bira muchu grandi pa bo pancreas. E echo ku bo por tene den famia por hiba bo na e suku. I vooral si un ruman di bo òf un mayor di bo tin suku, bo chèns pa haña suku ta mas grandi. Bo a komprendé? Pero bo no ta haña dor di kome kos ku suku. Bo no ta haña asina. Bon? Anto si bo ta kome suku keda flaku. Kome suku keda flaku? Significa bo tin un metabolismo ta kima e bon, no? En ta akumulá bira vèt. Awor dòkter, si bo ta hañando menopause, no? Anto kiko ta? Bo ta haña biramento di kabes. Den menopause? Si. Nan ta bisa ta menopause. Menopause por duna hende biramento di kabes tambe. Menopause por duna bo tur sort di kos. Ora mi ora mi haña un pashènt hende muhé ku tin kehonan ku mi no sa ta ke pasa mi ta bai pua promé ku ta den menopause ta. So den menopause bo por haña tur sort di kos. Bo ta haña hot flushes, bo ta haña biramento di kabes, bo ta haña doló di kabes, bo ta haña nervio, bo ta bira iritable, etcetera, etcetera, etcetera. Ke meni bo por haña masha hopi kos mes ora bo ta den menopause. Anto si no e persona no ta den menopause, prome ku mi ta mete bai hasi un test pa wak ta zwanger. Right? Si. Dos pregunta mas. Un aki nan, te juffrouw aki su man tambe. Si. Si, señor Koffie. Dokter, Aha. si bo si bo sinti un dolor duru den bo pechu, Aha. tin ora e ta bini, tin ora e ta bai di mes. Aha. Kiko e ta nifiká? Dolor duru den bo pechu. Mei mei den bo pechu, links of rechts? Net mei mei aki mas o menos. Ok, mi Tin ke ora e ta bini duru, tin ora e ta bini e ta bai un be. Si. Ora bo bebe awa e ta pasa. E ta pasa. Kiko e ta nifiká? Ok. Nen mi ta bisa mi ta kobra un konsulta pa esaki pero mi no ta kobr'é. So bo ta mi pashènt kaba. Probablemente e echo bo poñ'é duru aki bandanan anto dor di bebe awa e ta kita ta trata di un gas. Kòrda ku gas ta un produkto ku ke bai laira, anto likido ke bai abou. Mi ora bo tin gas, e ta span bo stoma, e ta span bo tripa, pero bo stoma ku bo tripa ta bisa, No, ami no ta ei pa bo span mi, mi ta primi bèk. Anto e primi bèk ta na bo doló masha fuerte mes. Bo tin bia ta kita ora bo bebe awa, pasobra bo ta move e gas. Òf ora bo bo a saka un respu, bo a aliviá di dje. Asina. Bon? Ultimo pregunta. Dokter mi tin algu ku bakoba. Aha. Mi tin problema ke e fruta ei. Mi no por kome mes. Na momento ku mi komele mi tin prikkel ke mi ta sinti e sintoma di e bakoba ku en e ta gewoon mi por kome bakoba woki anto un ambulans tin mi buska mi foki pasobra mi no sa dikon e fruta ei no ta bai ku mi. Bai ku bo. No. Dus bo ta alergis p'e? Nos mi no echt bai dokter p'e, pero e bakoba ei e ta gewoon e por hiba mi hospital. Ke men kiko tin e bakoba ku e ta afekta mi asina tantu? Mi por bisa bo den bo kaso. Pasobra bakoba ta un dje frutanan mas saludabel ku ta eksistí. No esun mas saludabel, pero un dje mas saludabel. No, so bo suku ta subi den un rati ora. Bo suku ta ba den un rati ora. Paso ora mi ora mi come Suku ta subi den diasnan. Mi ta sinti am sintomo prikkel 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 mi ta sinti hinka hinka hinka. No, alergia. Anto e ta subi e ta subi anto gewoon mi ta gewoon wak wazig e bakoba. Mi di e bakoba ta fuerte pa mi mi no sa. No, ahorita alergis bo ta pa algu den e bakoba. Den e bakoba, ok. Lo bo no ta alergis pa e suku, No. lo bo no ta alergis pa e kalium, e potasio. So dos ta e bo mester nan ta esensial. Dus tin algu otro den dje ku awe lo ta alergis p'e. Si. I trouwens, personan ku tin suku, nan mester sa ku tin sinku fruta ku nan mester evitá di usa nan ku regularidat. Bakoba ta un di nan, mango ta e otro, mespel, druif i papaya. E sinkunan ei. Right? Tur sobrá fruta, so nan indeks di suku ta hopi altu. Nan por saka ofi balansa. Right? Pero e sinkunan ei so. Tur sobrá fruta bo por kome kuantu ku bo ke. Bon? No asina mi bisa nan. Regularidat. Nan tin evitá. Si. Shornan danki. Ken ta kontentu ku e programa ku nos haña awe? Anke, anke pastor a, anke m'a bisa dòkter ku nos ta ke long levity, anto asina e. Longevity. Longevity, pero nos haña esun di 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 ayuno. Pero e ta bon si, amen. E ta bon bo a kombiná dos huntu. Danki pastor, anto nos ta kere. Ah. Te risibié, te risibié, amen. Te risibié, amen. Zordu bira. Bira pastor. Sí. Danki dokter. Nos dos ta den salú. E ta e lider. Nos tres, sorry. Nos tin un Nos ansiano tambe. Enton nos ta tratando di trese e e pueblo ku ta bini serka nos akinanan, nos rumannan ku te e bishitanan, pa nan tin un mehor salú. Pa nan tin no di bai serka dòkter mas. Importante, si. Hopi, hopi danki. Sabi kon bon nan ta salú ta tambe. Si, klaro. Si. E ta bai outomatis via SVB. Si. Hopi, hopi danki dòkter pa a kompañá nos, pa dòkter su tempu awenochi. Nos tin un kariño chikitu pa dòkter, pero e ta grandi si den instrukshon. Dios bendishoná dòkter. Esaki ta e regalo, antes esaki ta ora dòkter ke algu di nos, dòkter bai ne lugar. Unda te keda? Santa Maria. Na Santa Ah, si, mi Maria. konosé. Aha. Ok. Mi konosé. Serka banda di McDonald's. McDonald's, si, korekto. Patras, no? Si. Anto nos ansiano kier hasi orashon ku nos? Nos tres ta huntu. Laga nos lata para ku nos por resa. Nos Tata ku ta na sielu, Señor, santifiká ta Señor su nomber santu awor i pa semper. Tata Santu, nos ta gradisí bo pa e manera maraviyoso, poderosamente, kon bo a usa nos ruman Dòkter Schoof, Señor, pa asina nos por haña mas informashon di lokual nos tin kaba, Señor. Sigui us'el, Señor, den bo kousa, Señor, asina ora bo bin e por haña e premio di pasa paden, fiel sirbidor i heredero ku bo a prepará pa boso. Ta kuné riba kaminda pa kas huntu ku su kerida kompañera, Señor. Permití ku e sigui ta útil den bo sirbishi ku nos por haña mas sa di sa di dje, asta nos por keda un pueblo bon informá, bon sabí, trahando pa bo, sperando bo pronto benida. Dispidí nos ku bo pas i bo bendishon. Danki bia mas pa tur kos. Nos ta gradisí bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn.